An ech begréiss iech hei zréck zum drëtte Part vun Evolutions. Mir hunn den éischte Part hat mer zesummen e Livestream gemaach, wou mer e ganzen Display opgemaach haten am Wäert vu bal 900 Euro. Du koum d'Blastoise-Këscht ëm 250 Euro an ech presentéieren iech haut, eben, Dir hutt schonn am Thumbnail gesinn, jo, de Kolleeg Charizard, de Glurak, dee mer nach sichen. Dann hu mer all eng ETB op. Ech kann Iech eng Kéier do de Präis och sou kuerz a knackeg presentéieren. Et ass einfach de Charizard-Bonus, dee geet dann och bis 270 Euro. Dir gesitt och, dat 25 mol just nach op Cardmarket zum Beispill gëtt. E Produkt, dat 8 Joer al ass entretemps. Dir wësst jo, deen heite Projet ass elo am November erauskomm an am November 2016 ass och dat Set erauskomm gewiescht. An jo, wéi hei gesinn dann eng Kéier, wéi gesot, och den de Präis vun engem Dis, vun engem Booster eenzel. An zu gudder Lescht weisen ech Iech och eng Kéier hei eis Top-Lëscht souzesoe vum ganze Spaass. Déi mer do hunn. Et hat sech bëssen ugedeit, mir géife 4 Episode matenee maachen, mee ech hunn eng gekuckt gehat, dat ass eng Kanto Powerbox, dat huet guer näischt mat Evolution ze di gehat. Dofir, ech mengen awer, wann een de Gesamtbudget kuckt vun dësem Opening, mir sinn um Total si mer wierklech bäi ëm déi, jo, 1.000 Euro kann ee bal soen, ne? Am Fong e Kontrakt vun engem Pokémon-Spiller hautdesdaags bei Tell. Mir kucken eis awer kuer, wat hei esou schéin steet. Ähm, go, also all Trainer wuessen op an se entwéckele sech. An da ass eben Flashbacks vun der Generatioun 1 vum Base Set bësse mat agebaut an och Mega-Evolutiounen aus XY-Zäite sinn nach bësse mat dran. Mir hunn eben 8 Evolution Booster Pack dran, 75 Card Sleeves, déi mer wäerten och mateneen eng Kéier kucken. Mir hunn Energy Cards vu 45 Stéck, déi deen een oder aner vun iech vläicht och wëll souguer hunn. Ech hunn de Lachs zum Beispill an Erënnerung. Player Guide am Glurak Design gesi mir jo dann och hei. Damage Counter Dyson am rouden, d'Flips an alles dobäi, Acryl Condition Markers. An eng Collector Box mat den Divideren hei och dat Ganzt an eng Codekaart, déi ebe fir iech hei exklusiv verfügbar ass. Ech gi soen, mir hu elo zwou, dräi Minutten Intro gemaach. Da maache mer elo zesummen déi leschte Kéier 8 Päck mateneen op vun Evolutions. Wierklech e Set, wat mer um Häerz läit. E Set, e Set wierklech, wat positiv an Erënnerung bleift. An jo. Einfach de Glurak-Fluch, et schéngt jo bal esou. Et trauregerweis deemools gouf et emol nach keng Code, keng Promokaarten, dat heescht mir hunn do wierklech Pech am Sënn vun mir hunn do wierklech keng Charizard-Kaart warscheinlech gezunn. Kucken awer elo fir d'éischt hei de Spaass opzemaachen, also mir maachen dann hei och zesummen op. Mir gesinn eben hei wéi lech ugedeit, do hu mer dann d'Designs vun deene 4 verschiddene Booster Packs déi et ginn. Je nadeem op d'Zäit. Dann hei eng Kéier ganz kurz und bündig déi ganz schéi Broschür. Dir gesitt et, dass do net allze vill anescht ass. Et ass vläicht och e bësse méi professionell heinerleen. Et ass den nämmlechten Opbau wéi de Blastoise, dee mer haten. Et gëtt och keng Codekaart, also keng Promokaart, näischt déi Zäit. Dat hu se eréischt 2020, 2021 sou lues emol ugefaangen, wann net souguer eréischt 22 vum Gefill hier. An jo, haut wäert ech iech och eng Kéier presentéieren herno. wéi et ausgesäit nodeems mer déi Këscht nei opgemaach hunn an wat mer eben nach alles eng Kéier spéider mussen nobestellen, well jo déi do maache mer eben net op. Wat ech nach kéint opmaachen, dat wäre sou Dräierblisteren, mee do sinn ech éierlech mat iech, mir rechnen do einfach zesummen 3 Päck si 75 Euro fir mech, respektiv soe mer vläicht 90 Euro. Wann s de Blister da fir 130, 150 Euro do muss kafen, soen ech dann awer nee sorry, do hält de Spaass da bëssen op. Kucken eng Kéier wat hei soss nach dran ass. Déi do Dices am rouden. Een oder aner vun iech wäert se sécher gären hunn, well en alt Glurak Fan ass. Déi leeën ech awer erëm direkt zréck. Da kucken ech eben elo hei zesummen eng Kéier ob et 8 Packs sinn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 an 2. Dat sinn insgesamt 8 Päck, déi leeë mer dann hei zesummen hin. An da kucke mer eben nach dës Säit eng Kéier. Ech maachen hei elo fir dat e bësse méi professionell erauszekréien. Weis ech kommen natierlech och erëm eraus. Esou mécht een dat ganz professionell, knapps dovunner geschwat a schonn hu mer de Misär. Also ja, déi hat einfach och cool Musek hannendrun. Dës gëtt e bësse méi Chance. Déi hei ass nach zou. Déi lescht Kéier war leider scho e bësse beschiedegt vum. Vum Turtok war immer noch Charizard an das souguer ähm, ech mengen dass mer lech gëtt opgefall gewiescht dat do misst eng mega Evolutioun sinn wou mer een do drop hunn also dat ass net einfach eng Glurak Boss äh, Box dat ass einfach och eng Charizard Box leeë mer da mol hin also hei ass dann äh, de Rescht ass Karton dir gesitt et kënnt näischt méi raus Dyson oder sou leen ech mol och einfach alles heihinner hei fannt dir ganz schéin ähm, déi Ja, och mam Logo einfach drop eng Kéier vum Set. Déi maan ech och souguer a mäin mäi Binder mat dran, wäert der herno gesinn. An hei eng Kéier, ja, wien se brauch ka sech mellen. Energy Kaarte vun deemools. Deen een oder aneren Fanatiker wäert se eben spillen. Ech presentéieren iech hei dann den de Code, respektiv ech géif emol soen, déi do leeë mer mol einfach heihinner, dat ass eben nach gesitt, de Code leeë mer heihinner. An da genéisse mer nach eng Kéier zesummen déi lescht 8 Päck. E Projet, dee mer wierklech zwee Joer laang geplangt hunn, oder souguer 3 Joer laang, an eben elo eis dozou decidéiert haten, mol endlech domadder unzefänken. An dann huele mer déi nächst Codekaart fir iech och hei wënscht an dann wësst der jo 3 Kaarten dofir huelen an da kucke mer wat mer hei kréien eng Kéier Double Colorless Energy Machoke Professors Oak Hint sou oft hu mer deen gezu gehat eng Waasser Energy mir hunn awer hei e bëssen och vun de Päck Altertum gesi mer e bëssen schonn Damage Growlite Machop verschidde Kaarten hunn ebe sou een Damage verschidde eben net Voltorb Diglett, Sandshrew am Reverse a mir kucken nach eng Kéier nach een Electrodroid als Rare Kaart. Sandshrew leeë mer eben och hei als Reverse Kaart eng Kéier dohin an de Bulk leeë mer einfach an d'Golden Mitte. Kucke mer mol wat de Raichu soll. Also generell kann ech wierklech soen, mir hunn insgesamt dann vum Gefill hier bal 50 Päck opgemaach zesummen. Wat denken ech fir 8 Joer nom Release e gudden, eng gutt Zomm ass. Dat geet méi wéi duer. An jo, duerno wäert ech eben via Cardmarket oder soss iwwer Zeenen alt dat Ganzt nobestellen. Kucken mer wat de Safcon hei nach seet. Professors Oakins, ech hunn eppes virdru gesot, ech sot dës Kéier näischt méi, du der scho fir d'zweet duebel. Koffing, Electabuzz, Magikarp, Gastly, bësse schued, ech weess net ob der erkennt, liicht Strukturproblemer an enker Sandchenchu am net Reverse Weedle. Kokuna am Reverse an eng Kéier nach de Beedrill. Also dat war emol en, dat war e Statement. Ech weess net, ob der dat richteg gesinn hutt. Mir hunn einfach an, an engem Pak déi 3 Stéck matenee gezunn. Dat ass jo emol sick, géif ech behaapten. Dat ass scho krass. Jo, mir kéinte jo nach diskutéieren, esou Master Set hat ech ugedeit. Ech hu mech awer dofir decidéiert, ech maachen einfach d'Normal Set, well Master Set hunn ech schon eben eng Kéier alles gekuckt. Do soen ech éierlech mat iech, ech mengen, do hätt ech missen nach en zweeten Display kafen an da soen ech mer awer fir nach eng Kéier 900 Euro ëm Dréi auszegi fir do den Display, ech mengen net, datt dat derwäert ass. Wär fir iech derwäert am Sënn vun, dir géift och vill Codekaarte kréien, mee ech mengen awer, mir loossen et dobäi. Normal Set gëtt och schonn eng Challenge fir dat innerhalb vun engem Joer hinzekréien. Mir gesinn hei mat Spirit Links zummen ënnerteneen. Switch, ech fannen dat Design nach ëmmer esou epesch. Gastly, Charmander. Ratata. Caterpie. Magnemite. Pikachu am Reverse, ganz schéin. An eng Kéier een Poliwrath hei als Holo-Kaart. An do geet awer soen, oho, déi ass schéin. Déi sleeven mer direkt an, fir einfach als sécherheetshalber déi eben ze hunn. Déi hu mer en plus dann duebel, dat heescht, wann ee se vun iech bräicht, just mellen, just eng PM maachen. Dann kritt der se och. Ech leeën déi mol am Veräin a well dat awer schonn e gudden Hit ass. Fënneft leschte Pak vun enger ETB. Hei ass, Dir mierkt och vun der Zäit hier, dat gëtt ëm alles ënner 20 Minutten de ganzen Dréi. Ass zimmlech spaasseg dat Ganzt. Geet och séier rucki zucki. Mee et mécht mir awer insbesonnesch Spaass, well hei einfach Flashbacks, ja Maintenance, Mike. TCG Live kanns rem et spillen. Haunter, Flying Pikachu, ech mengen déi brauche mer souguer mol nach, ech leeën déi mol einfach scho mol heihinner. Poliwag, Seal, Magikarp, eng Energy, de Caterpie, dann en Nidorino am Reverse an nach eng Kéier en M Pidgeot EX an der Megaform an déi brauche mer souguer nach. Also wann ech elo richteg Si mir net sécher, ass et de Surfing oder ass de Flying Pikachu? Mir mussen dat eben herno kucken, mee déi do Kaart sou ze zéien ass heavy, déi brauche mer nach fir eis Sammlung. Dat weess ech eben duerch eis Checks, déi mer gemeet hunn elo déi lescht Deeg. Well jo, ech huelen haut de leschte Video mat iech zesummen op am September, Enn September, Ufanks Oktober. De Projet kënnt am November eraus a bis dohin hunn ech eben e bëssen dat Ganzt. Dann ech leeën déi vläit emol esou heihinner. Hunn ech dat Ganzt ebe fir iech matgemaach. Véiert leschte Pak. Wa mer déi ganz Sammlung hei ukucken, kann een sech awer äh, dat do ginn. Ech gi iech och froen, mat dat hei net no. Wann der Kaarte braucht aus dem Set, gitt iech se eenzel kafen. Here Comes Team Rocket, och nach eng kleng kleng Bonuskaart, déi mer och scho mol kënnen dohinner leeën. Magma, Surfing Pikachu, dat heescht, Mir hunn, egal wéi, och déi elo zesummen, eng Feenenergie, déi et jo hautdesdaags net méi gëtt, Voltorb, Tangela, Poliwag, Seel, Magma Reverse, et hat schonn gekribbelt an den Hänn, an erëm eng Kéier den Electrode fir d'zweet dann. Mir gesinn hei eng Kéier. Hate mer der schonn. Mee mir hunn an do erëm eng nei Kaart, respektiv schonn zwou nei Kaarte vun deem 8 Pack. Fir mech schonn déck gutt gelount am Sënn vun engem normale kompletten Set ze kompletéieren. Pikachu ass vläit bëssen op d'Zäit leeën, dat dir d'Codekaarten awer gesitt. Deen nächste Pack dann, den nächste Code fir iech, Wonschgelift. An dann déi nächst 3 Kaarten hei, Machoke, respektiv Magmar. Du hues bëssen dech vertässelt am Sënn vun du gäers gënnt en Super Potion, Spirit Link vum Charizard, Machamp, Growlithe, Onix, Nidoran, Poliwag, Pokédex am Reverse an eng Kéier en schéinen Holo Mew, dee mer nach guer net hat, also mir haten e mee just am Reverse, mee elo hu mer en eng Kéier am Holo, dat gefält mer, doriwwer sinn ech frou. Deen ass fir d'Sammlung dann och vläit auszetauschen. Also sinn ëmmer déi éischt Kéier iwwerhaapt gezunn an deene 50 Päck. Sinn ech frou driwwer, datt mer den och eng Kéier am Holo hunn an da giff ech de Reverse souguer fir meng Sammlung vläit och esou benotzen. Zweetleschte Pak. Alles an allem kann ech awer wierklech soen, méi wéi zefridden déi hei ETB-Erëm, déi e bëssen einfach dat Ganzt ergänzt. Ech muss awer e bësse soen, ech weess net, ob dat do duergaang wier, wann een 2016 en Deck gebilt hätt oder esou. Kann ech iech éierlech gesot net soen. Full Heal, Machoke, Potion, Rattata, Caterpie, Magnemite, Voltorb, Sandshrew, Onix am Reverse an, ja, et huet scho kee Wäert méi eppes ze soen, denken ech, fir d'drëtt dann an dëser ETB. Ech leeën se einfach demonstrativ bäineen hei. 3 Pokébäll ëmmer souzesoen. Sou, Last Pack Magic. Et feelt eis nach en Charizard. Ech mengen awer net méi, dat mer kënnen zéien. Mir wäerten elo souguer nach eng Kéier eng véierte Kéier en Electrodol zéien. Ähm, ja. Naja, déi deierste Kaart zéie mer natierlech selwer net, giff ech mol behaapten. Et war nach ëmmer esou. Dir kennt mech, ech an de Charizard. Hoppla. De Charizard zéien, deen ass net allze gutt. Sou, den Devolution Spray ass eis hei fortgesprong. Okay, vläicht bëssen alles riicht sein. De Brock Swift, Slowbro, Spirit Link, de leschte Pak, wéi gesot, Doduo, Stario, Steel, Charmander, wéinst bëssen eng Kéier feiereg, Magnemite, Magikarp am Reverse an dann déi lescht Kaart ass nach eng Kéier en Troll, de Rattikarp. Mee hey, déi éischt Kéier, wou mer en am Pak zesumme gezunn haten. Alles an allem, et ass eng ETB gewiescht mat engem M-Hit en plus. Hei ass eben de Balk, dee mer elo scho mol op d'Säit kënne leeën. D'Dices leeë mer och op d'Säit, de Code leeë mer eng Kéier esou schéin heihinner. Déi Rare-Kaarten hei, wann Dir eng dovunner braucht, kënnt mer roueg Bescheed soen, ech brauch normalerweis keng méi. An da kucke mer eben eng Kéier elo kuerz a bündeg zesummen dat Ganzt hei duerch. Ech leeën och eng Kéier d'Hits vun haut bäineen, déi mer dann och elo matenee kontrolléiere wäerten. An dann weisen ech iech eben de Fazit vun dësem ganze Projet, wat mer alles zesumme gemeeschtert hunn. A mengem personelle Binder am Sënn vun hei, domat hat de Misär ugefong 2020 am Lockdown, wou ech mer Hidden Fates gegönnt hat. Sou, ech kucke lo, voilà, do gesitt der et schonn. Evolutions, do gesi mer nach, eis feelen nach zwou Blastoise-Kaarten. Hei mar awer vum Gefill hier alles wat. Wat eben d'Planz ugeet, ech géif elo just eng Kéier kucken, hei e bëssen den Tri nach ze maachen, fir de Check ze maachen. Ähm, ja, de Kokuna kënne mer eraushuelen. Deen kënne mer eng Kéier switchen, op jiddwerfalls. Do hu mer eng franséisch, ech hat eben 3, 4 Päck eng Kéier beim Reservat an der Zäit do kaf, déi kënne mer da switchen. Hei feelt eis och eben nach de Charizard, dee ganze Spaass. An äh, jo, dës ass zweemol eng Charizard-Kaart, déi normal Kaart an eben dann nach eng Kéier am Charizard EX-Format. Dann och hei eng Kéier nach den Arcanine. Also dir mierkt, mir hunn nach e bësse Sputt, hei feelt och en normale Blastoise. Ech mengen, do misst erëm en mega Slowbro, also en normale Slowbro EX sinn. Wa mer awer esou kucken, hu mer scho e paar Mal och hei e Leviator empfongen, eng Holo-Kaart, dann och hei de Pikachu. Eng Kéier hei gëtt bësse méi schéin och wat d'Elektro ugeet. Kann awer wierklech soen, hei ass nach Nidoking, wou eis och déi zwou feelen. Bësse schued, datt hei keen Gengar dra war, mee fir dat mer 50 Päck opgemaach hunn, déi do kënne mer och nach wiesselen en plus, hu mer elo wierklech eis net schlecht aus der Affär erausgezunn. Dat do si wierklech esou déi beschten Hits, déi mir hunn. Hei feelt eis nach de Pi an dann ass et nach zweemol. Ech menge souguer den Tauboss kënnt schonn heihinner, dat muss ech eben alles am Nachhinein nokucken. Da ass deen och vläit, hei misst nach den Dragonite sinn. Hei Dungeon-Kaarten, déi hu mer all komplett gehat. Ech mengen dat gesitt der och hei kurz a bündeg. Dat ass komplett dat Set. Ech mengen, dat wären se schonn all. Hei ass am dann nach d'Energien. Verschiddener hu mer och am Holo, wéi der et och vläit net sou richteg kënnt erkennen. An dann och hei nach Goldkaarten. Hat mer am Display zweemol déi grouss Chance. An hei gesi mer dann, do kënne mer nach e Kolleg mat abauen. An ech kucken elo séier ze fannen. Dat ass de Flying Pikachu. Dee mer direkt do an. Dann hu mer am Fong déi speziell Kaarten hu mer komplett. Ech elo och nach eng Kéier hei séier, also ech kucken eng Kéier elo séier derduerch. Rocket hu mer. Kënne mer nach séier am Nachhinein alles eng Kéier editéieren. Jo, jo, dat gëtt net erausgecut, dat gëtt dra gelooss. Ech kucke lo just einfach ganz kurz a bündig de Pidgeot, de 65, voilà, dee war dann hei dran ze maachen. Deen ass och nei an der Famill mat dobäi. Dat sinn awer 5, 6 Euro, déi s de da gespuert hues an enger Commande. Deen ass dann och elo am Beider dran. Mir kucken eng Kéier nach de Kakuna. Da gesitt der eng Kéier live, wéi ech dat Ganzt eben maachen. Dee gëtt och eng Kéier erausgeholl. Äh, kucken ech ëmmer déi englesch ähm, ze bevorzugen. Dat heescht, mir maachen do einfach nei Sleeve. Deen ass da fir d'Sammlung och mat dobäi. Soss eben eng Kéier Magikarp Check maachen, brauche mer elo net. Dat heescht, wann dir déi do Kaart wëllt hutt, einfach just mellen an dir kritt se. Sou, den Onix hu mer och schonn am Reverse. De Magmar hu mer och scho gekuckt. Sou maachen ech professionell eng Kéier op YouTube fir iech de ganz an ech mierken de Pikachu deen hat mer da guer net am Holo. Krass. Also do war déi ETB awer fir déi Holo Hits zimmlech gutt, zimmlech nice. Tatsaach, den hat mer da guer net am Holo. Ähm, grousse Merci fir ären Interessi. Generell ebe gesot eng Kéier, dat huet sech denken ech eng Kéier gelount. Äh, schreift mir eben an d'Kommentarer, wat wëllt der als nächst gesinn. Eemol am Joer giff ech soen, dat mer dann äh, sou eppes giff nei maachen. De Surfing Pikachu kontrolléieren ech elo eben nach eng Kéier. Äh, Surf Pikachu mat Trainer, dann de Mew wollte mer nach switchen. An de Poliwag kucken ech elo nach eng Kéier no. Deen hu mer schon, dat heescht och wann der déi braucht, ech hu se duebel. An dann hei, ähm, ja, do hu mer se eng Kéier am Holo gezunn an non an dem Reverse Holo. Da géif ech eben hei dem Mew, äh, weisen ech eng Kéier, deen huet elo seng Plaz fonnt. Da geet mir eben elo hei nach als Ofschloss, ähm, ja, eng Kéier hei Evolutions Raman. Ech géif och hei nach e Blastoise eng Kéier da sichen, wann ech erëm eng fannen. Dee kënnt nach do an d'Mëtt. An da gesitt der eben, wat d'nächst Joer fir e klenge Projet ugeet. Wie kennt dat do? Richteg, das Schimmernde Legende. Dat kënnt als nächst an dëse Binder. Mee dat wäert e bëssen daueren. Ech maachen de Binder elo zou. Mir wäerten eis dann eng aner Kéier gesinn. Bis dann an liken net vergiessen. Bis dann. Ciao, ciao.